Cara membuat tabel otomatis di Excel. Blok kolom di bawah header sampai ke bawah. Dengan menekan Ctrl Shift panah ke bawah secara bersamaan. Masuk ke conditional formatting. Pilih new rule. Pilih menu paling bawah. Klik menu tanda panah atas. Klik di pojok kiri atas di bawah header. Hapus tanda dolar. Klik format. Dan klik border, pilih outline. Dan ini hasilnya. Selamat mencoba. Jangan lupa like and subscribe.